su hòfi. Dios a rechasá e sakrifisio di hòfi, Dios a aseptá e sakrifisio di Kain, pasobra Kain a e sakrifisio di Abel, pasobra Abel a obedesé Dios. Mi amigunan, gran mayoria di hende awe ta bibando den un mundu spiritual pero bou di un engaño. Ta p'esei Señor a presentá Su Palabra. Dios a permití Su Palabra den kada hogar. Ta pa bo por konosé Dios i ta bo pa bo wòrdu prepará pa Su Reino ku ta bini pronto. No adorá ni sirbi nan, pasobra Ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalus ku Su rason. Ya, kende ta bishitá e inikiedat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i e di kuater generashon di esnan ku ta odia mi, di esnan ku ta odia mi. Pasobra ora bo ta hasi loke ku Dios a prohibí, Señor ta bisa bo ta odiando Dios. No ta bèrdat? Anto Dios ta sigui bisa nos. Ma kende ta mustra miserikòrdia, ma kende ta mustra miserikòrdia na milnan, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. Esnan ku ta stima Dios, nan ta obedesé Dios su palabra, obedesé Dios su mandamentunan. Ta p'esei Hesus a bisa, Si boso ta stima mi, warda mi mandamentunan. No ta bèrdat? I ora nos sigui analisá e Palabra di Dios, Señor ta bisa, No usa e nòmber di Señor bo Dios en bano, pasobra Señor no ta keda sin kastigá esun ku ta usa su nòmber en bano. Mi amigunan, ora bo ta siguidor di Dios, sigui Dios. No sea un hipókrita. No sea un hòmber òf un muhé ku ta kana den dos kaminda. Presentá ku un kara yo no fui, komo si fuera mi ta masha religioso, kaminda bo ta otro kos. Señor ta tuma bo na serio, pasobra bo ta tumando nòmber di Dios en vano. I Dios ta sigui mustra nos. Kòrda e di kuater mandamentu. Señor a sali bisa bo, Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Aki den nan e mundu religioso tin gran problema. E sabat ku Dios ta bisa kòrda aki ta den kurason di e lei. E lei Dios mes a skibié ku su propio dede. Dios no laga ningun hende skibié. Dios a baha fo'i sielu, bini abou skibiendo e Dies Mandamentu ku su propio dedenan. Si Dios mester a kita lei, si Dios mester a kambia lei, Dios lo no a tuma tempu pa baha bin abou pa kita, pa skibi e lei. Si no, e sa ke ta bai kit'ele, e ta kit'ele si mester bin abou, si òf no. I ora nos sigui analisá Skritura, mi amigunan, nos ta atendé ku salbashon di hende awe. Nos ta atendé ku salbashon di hende, mi rumannan. Mi ke mira kara di Hesus. Mi ke ser algu kaminda dis pa buska popularismo, buska fama, anto bai pèrdí. Salbashon ta algu sumamente serio. Dios su Palabra ta serio. Dios a manda su Palabra pasobra Dios ke men loke ke ta bisa. Kada hende ku ta buska Dios ku sinseridat di kurason lo komprondé i lo hañ'é, pasobra Dios su Palabra ta bisa esei. I Dios ta bisa, Kòrda! Kòrda dia di sabat pa santifik'é. Ora Dios bisa bo kòrda dia di sabat, pasobra Dios sabi ku hende ta lubidá esaki. Anto Dios di kòrda esaki, dia di sabat. E palabra sabat ke men di sosiegu. Anto Dios di kòrda dia di sabat pa santifik'é, kòrda e dia di sosiegu pa santifik'é. Anto tuma nota bon, ora Dios bisa bo kòrda dia di sabat, e forma ku Dios ta papi'é no ta kualke dia, sino tin un dia spesial. Sino Dios no ta papia den e forma aki. Ta p'esei Señor ta bisa skudriñá Skritura. Ora bo skudriñá, bo ta tuma nota e manera ku Dios ta papia. Si a bisa bo kòrda dia di sabat pasobra tin un dia p'e. Sí òf nò? I Dios ta sigui bisa, Seis dia Dios ta duna abo i ami pa nos hasi tur nos kosnan. Anto danki na Dios ku el a menshoná esaki bon kla den e mandamentu. Seis dia bo mag hasi tur bo trabounan. Anto awor e ta bini, Ma, pero, Ma, tuma nota e manera ku Dios ta skibi e manera ku e ta papia. Ma, e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Ora e bisa mi, pero òf ma, e di shete dia, mi mester para ketu, e mester hala mi atenshon, pasobra tin un dia, anto e dia ei ta e di shete dia. Anto pa mi komprondé ta kua ta e di shete dia, mi mester sa ta kua ta e promé dia pa mi yega na e di shete dia, sí òf nò? Algun religiosonan ta bisa bo, Ai kua dia ku ta bo por sosegá? Mi Dios di e di shete dia. Anto ora Dios bisa e di shete dia, kòrda kaso di Kain i Abel. Ora Dios a bisa, Sakrifisio di lamchi, Kain di, No, mi ta duna e mihó frutanan. Kiko Dios a hasi? Rechasá e sakrifisio di Kain i Dios a aseptá e sakrifisio di Abel, pasobra Abel a pon'é di akuerdo ku Dios su palabra. Awe salbashon ta konta mesun kos pa abo i ami. Esnan ku pone nan di akuerdo ku Dios su palabra, nan ta mira kara di Dios. Nan lo drenta eternidat ku Dios. Di otro manera, bo por ser kon kon kompasivo ku bo ke, si bo no pone bo di akuerdo ku Dios, bo no ta heredá Reino di Dios. Tempu lo bai mustra bo esaki. I Dios ta sigui mustra nos bon kla. Ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esnan ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Algun hende bisa, No, e kos aki ta imposibel. Pa Dios tur kos ta posibel. Anto mi ke bisa bo un kos. Si ta un aktividat, por ehèmpel, nan ta selebrá Bièrnè Santu. E dia ei nan ta paralisá tur kos. Pa esun dia ei, Dios ta pidi bo un dia pa bo dediká na dje kompletu, pa bo ador'é, pa bo sirbié. Un dia, solamente un dia, pa duna gloria na esun ku a krea bo, esun ku ta lanta bo tur mainta, esun ku ta sostené bo bida, esun ku ta duna bo forsa pa bo lucha pa bo pan di kada dia, kada dia. E ta pidi bo solamente un dia pa bo dediká kompletamente na dje. Bo no por hasié mañan anochi. Mi ke bisa bo. No pèrdè e mensahe di mañan anochi. Bo ta bai komprondé ta dikon diabel ta ataká e dia aki. Mañan anochi mi ta bai kaba splika esei. I Dios ta sigui mustra nos. Pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, laman i tur loke tin den nan. Mi rumannan, e hende ta bisa imposibel pa ku mundu por a wòrdu kreá den seis dia. Ta p'esei nan a bin ku sistema di evolushon. Bisa bo no, ta biyones, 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 biyones di aña e mundu aki. Mi Dios di den seis dia. Hende no por komprondé koi, pero ta Dios. Anto ora Dios krea, Dios por krea den un dia òf Dios por krea den mitar dia mes. Pasobra ta Dios t'e Todopoderoso. E tin e poder, e tin e outoridat, e sa kiko e ta hasi. Sí òf no? Anto Señor a bisa, Pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e di shete dia. Skucha bon awor. Ora Dios a sosegá, e promé ku a sosegá riba e di shete dia no ta Adam ni Eva, sino Dios mes. El a sosegá e dia ei, el a eksperensiá e dia promé ku el a pas'é na nos. Anto ta sigui bisa bo, El a sosegá riba e di shete dia. P'esei, Señor a bendishoná dia di sabat, El a bendishoná e dia di shete dia ei, dia di sabat, i. a santifik'é. Ke men di e hendenan ku ta sigui Dios, ku nan bida ta wòrdu santifiká, ta hendenan ku ta obedesé Dios den tur su totalidat, pasobra nan ta rekonosé ku ta Dios ta esun ku ta santifiká bo bida, ku ta apartá bo bida for di maldat. Sí òf nò? I ora nos sigui analisá e Palabra di Dios, ata e dolor di ser humano. Gritu, Kon nos ta hasi? Kon nos ta hasi ku nos hubentut? Si den kada hogar tabata ta respetá e Dies Mandamentu, e lei di Dios, si nos eduká nos yunan, siña nos yunan pa tin rèspèt pa Dios, Mi amigunan, awe lo tin un obedensia total na nos mayornan. Anto ripará kon Dios ta papia e mandamentunan aki. Hopi hende ta ignorá Dios. Hopi hende ta ignorá e Palabra di Dios. Anto Dios ta papia ta, awe nos mundu ta den gritu, den yoramentu. Kon nos ta hasi? Pasobra nos ta den desobedensia na e mandamentunan di Dios. Dios ta bisa, Éxodo 20, 12. Ora bo tata i bo mama, pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku señor bo Dios ta duna bo. Skucha bon. Ora Dios bisa e yunan, Ora bo tata i bo mama, pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku señor Dios ta duna bo. Mi amigunan, boso a sa dikon bida di gran mayoria di nos hubentut awe ta kòrtiku? Pasobra nan ta biba den rebeldia kontra di nan mayornan. Anto ora bo para ketu, ken ta dera ken awe? En bes di yunan karga mayornan riba graf, mayornan ta karga mayoria di yunan riba graf. Sí òf nò? En bes nan bida wòrdu prolongá hasi largu, e ta wòrdu hasi kòrtiku. Den otro palabra, Señor ta bisa bo, si bo ta biba den desobedensia kontra bo mayornan, bo dia ta wòrdu hasi kòrtiku. Sí òf nò? Ta p'esei Señor ta bisa skudriñá E Scritura, No lesa e palabra pa lesa. Lesa, Señor, kico bo ke bisa mi? Señor ta habri Su palabra na bo y duna bo comprendemento, E ta siña bo con pa biba, con pa cana den obedencia pa cune. E otro mandamento ta bisa, No mata. Tin algu malu den mandamentunan aki? Mi amigunan, ora Dios a bisa no mata, awendia mi rumannan práktikamente niun hende por biba mas. Tur hende ta biba ku miedu. Tur hende ta biba bou di pániko, pasobra no tin rèspèt pa ni e grandinan mas. Ta yega ta yega, mi tin mester di e djente ora den bo boka i mi ta yega saka e koi for bo boka, pasobra mi tin mester di dje. Si mester yega mata bo ta yega nan ta yega bla bla pa koe loke ku bo tin bai laga bo den e mundu aki. Awor dikon? Pasobra religiosonan ta siña ku Dios ta kaba ku e lei moral aki. E lei santu, e lei perfekto ku ta revelá e karakter perfekto di Dios. E ta indiká bo ki tipo gobièrnu tin na shelu. Hopi hende awe siegamente ta moviendo bai tras di e religiosonan sin para ketu pa skudriñá e Skritura. Ta p'esei Hesus a bisa, Dos kaminda tin, e kaminda smal ku ta hiba na bida eterna, e kaminda hanchu ku ta hiba na pèrdishon eterna. Abo tin ki skohe den kua di nan bo ta kana. I Dios ta sigui bisa, No kometé adulterio. Mi rumannan, bo sa kuantu hogar awe tin dolor? Bo sa kuantu hòmber ku muher awe kasá no por biba ku otro? Bo sa kuantu traishon tin den hogarnan awe, tantu den e mundu kristian i e mundu no kristian? Pasobra nos no ta pone oido na e mandatonan di Dios. Si nos tin temor di Dios.